Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. West Karbi Anglong Labour Union Central Committee, Branch Committee lapen Area Committee atum pen krungsai amei kangni pon. Lahorijan Sunday Market adung along tangka kuti 2 a-drugs pen bang kethom ariso atum raikom sai kiri ding kachingnang. Mokoilum Summer Sport Week angdung kiti mesen pen pachun pon. Contractor Sikari Terang pen ICDS ahem Bajong Kro along kekim kerang patangte si ahem pangramsu. Tangton pen langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang MAC constituency keparlopon Langhan West Karbi Anglong Labour Union asai hem along kedamtang Jakhong niphai 18 arni Central Committee atum a-branch lapen ke Area Committee atum pen krungsai amei kangni pon. Non kevangji Paipai niphai 3 arni West Karbi Anglong Labour Union 1 amahang kethek ingdeng phli mesen pen ketalon pachun pon thekji aphansi labangso amei along chethan chimum pon. Lapen West Karbi Anglong amahang kethek ingdeng phli mesen pen ketalon pachun ponji aphansi Reception Committee sitame seng ponlo. Lapen bangso Reception Committee along Sukomra Sangra, konchunbang Dhoniram Kramsa lapen Birbol Terang atum aphansi jaimek mesen pen pachun pon thekji aphan arpu pek ponlo. West Karbi Anglong Labour Union 1 amahang kethek ingdeng phli kechok ketalon pon along sitame alhi sarpo aman aphan man pen kethek atum aphanta chophat ponji. Labangso krungsai amei along sitame West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manav Kramsa, Bipul Teron, Branch Committee ameiphu Birbol Terang, konchunbang Sikaram Sangra, lapen West Karbi Anglong Labour Union 1 along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso krungsai amei mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Labour Union asai hem along pini Central Committee, Branch Committee pen, Area Committee pen pu chingvaiji sai nang pu a-program pati ba. Te non kevangji Paipai tarik 3 ningkan phli foundation kele aso along koson pensi ansi kemesen kechun thai aphan bidi siri chepechoi nang pusi chingki chethan ponlo. Te labangso along itum ta Area Committee pen ta ansi ke pene pangtang ni aphan kachesik pon padolo. Labangso along nanglitum ko-an amuluk kachetong pachetong aphan chesik pon nanglitum? Ini ke chesik pon, ining along chesik pon te bang 2000 an bak ke kachesik pon pusi ining chesik ponlo. Nanglitum kodak si talon ponpo, nanglitum ingdeng phli foundation day abang ke? Dongkamukam si ini ke adin thik pon dada, stadium lo. Komane abangphu bangphi la mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachophat do ma mate kaprek a-political party aphan kachophat do ason do ma nanglitum? Ne non system non chini, ilitum kachesik pon abang ke political lo. Along ma aphan abang ke itum hang ponpe te DC itum aphan kehang pon padolo. Lapen Karbi Recho aphan kehang pon padolo. Lapen itum kachinghon East West Karbi Anglong. East West Karbi Anglong CM sir aphan ta ne ke apor do te chepha ponsi pachesik lo. Foundation Day along nelitum ining aklong pen kapachun ponji aphan pusi neli ahin pen, nelitum mesen pen pachun ponji aphansi neli ahin pen ke ining chethelo. Tangte labangso nanglitum Foundation Day kedeng ponji along nangtum West Karbi Anglong Labour Union det ma mate kaprek hala East nathu atum ta doji la? Nelitum along Foundation Day along nelitum West Karbi Anglong nelitum alhi sarpo atum ta lapen doji. Si nelitum ta chopha alhi sarpo atum aphan ta nelitum man pen pen serpi ponji. Laso along abangsi nelitum ta West Karbi Anglong ahin pen nelitum Labour Union atum nelitum klem pon pame. 3 আগষ্টত আমাৰ labour union foundation day আছে। গতিকে সেই ফাউণ্ডেশ্যন ডে'টোত আমি কেনেকৈ সফলভাৱে কৰিব পাৰোঁ, তাৰে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। সেই আলোচনাত আমি ঠিক কৰিছোঁ যে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং DC তেখেতক আমি মাতিবলৈ ওলাইছোঁ, লগতে গোটেই কাৰ্বি আংলংখনৰ সন্মানীয় CM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰকো আমি পাৰে যদি তেখেতক মাতিবলৈ চেষ্টা কৰিম। লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰ্বি ৰজা, তেখেতকো আমি মাতিবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ। সেয়েহে আমাৰ এই 3 আগষ্ট তাৰিখে সকলো কাৰ্বি আংলংবাসী ৰাইজে যিসকলে পাৰে আমাৰ ডংকা অডিটৰিয়াম হলত আহিবলৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। নমস্কাৰ। Kedamtang Jakong niphai 18 arni Bokajan Police Station keparlopon Sunday Market atovar Lahorijan along raikom saikhi atum pen keton kelang asai kedengbom apor ahut arni kangsam porphai 6 apor malom pen Kohima anat pen kevangbom ihum Alto car NL01P 8634 along raikom saikhi atum pen kedik kekruk asai dengdunsi labangso car aphi a-seat along pen jambrong isi longponlo, lapen laso jambrong along pen sebe sapon ahom ingkoi an longponlo. Laso sapon ahom along rakhi ahormu mate drugs gram 270 tokbor 67 an longponlo. Lapen labangso drugs ador labangke tangka kuti 2 an doji pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Labangso ongdung a-drugs pen kachenangchek atum Biswajit Momin Khatkati Banglong Basti asor lapen ke Rajesh Thapa pen Kivinglet Hikins atum ke Kohima asor pusi pangthekpon. Laso asai kepachunpon along Bokajan Sub Division Police Officer Rustam Raj Brahma, Khatkati Police Station OC Nitul Saikia, SI Biman Chetia, ASI Pankaj Saikia lapen Khatkati Police Station along kedo raikom saikhi atum cherap chetudun pensi tangka kuti 2 a-drugs pen bang kethom ariso atum aphan semi nep ingnangpon longlo. Mukoilum Youth and Student Forum atum pen chepatirpiponsi Mukoilum Summer Sport Week nithom apharman kepamanpon. Kedamtang Jakhong niphai 16 arni pen pangchengponsi kedamtang Jakhong niphai 18 arni ke angdung kiti pathuponlo. Angdung kiti pathupon Blue House pen Green House atum pensi football pathu sitame pathuponlo. Green House atum kethek muchot ajok pensi goal isi thapponsi angdung kiti sitame chepahaipondetlo. Mukoilum Summer Sport Week angdung kiti kepathupon along aluhi aman pen rat asai klembangpu Mensing Phangcho, Mukoilum Youth and Sport a Forum BD Sir Bidya Sing Tokbi lapen ke ameipu konchunbang atum chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Non kevangji 2025 aningkan Mukoilum Summer Sport Week ahut abangke tangka 5000 abang pi pajirdunpo. Lapen Mukoilum Umkhermi Longpharpi arong along pen penang 24,000 ingdeng 10 asal nangkedun atum aphan sitame inut along pen tangka 2000 pi pajirdunpo pusi rat asai klembangpu Mensing Phangcho pen lamchak chipipon. Mukoilum pen Melgimson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Mukoilum along labangso kapathu aklam along neli nai chetong long apot neli nai atum aphan suri suri ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Neli pini nai chetong long ke nai atum along kopai kethe asonlo. Lasi neli ta ning arongpik, neli la osomar atum kepathu kecharipon, nanglitum kecharipon thek apot neli sitame nanglitum aphan pini labangso kapathu along sitame neli nanglitum aphan cherapdunpo. Lasi neli prapjin pen nanglitum aphan monit sitame kapathu ke biji apot. Lasi nanglitum aphan neli isi akerap nangtekangpo nanglitum aphan. Dak rat alongsi nangdeclare tekangpo. Lasi nanglitum aphan neli 5000, neli nanglitum aphan moning kapathu aphan neli pining pen poisa nangpidunpo. Lasi nanglitum la-an sose kepathu mate la-an sose ove kimi atum aphan kangthurpon thek apot nanglitum aphan chorolo. Lapen la-an sose sitame ilitum klem nangji, klembom nanglang. Athema sport jongsi do develop lo pulote ilitum emethang health aphan, emethang ajakong, emethang ok apran aphan sitame mepo. Lasi neli nanglitum labangso closing ceremony along nangkehangpon apot neli nanglitum aphan la-an sose nanglitum aphan ning aronglo. Lasi neli sitame moning sitame neli non ason nangchetong long pulo tangte moning sitame neli nangchetongpo. Jongsi apor mesen pulo tangte, lasi neli padi-olo, lasi neli pen isi dolang, neli nanglitum aphan choningri abangke Mukoilum mate Longtar Thepi mate Umkhirmi labangso area along matric kepass osomar atum aphan sitame neli inut pen 2000 sitame neli nanglitum aphan pipo. Nanglitum aphan. Lasi la-ansi nanglitum aphan. Golaghat District pen Karbi Anglong adui ahoi Duarbagori MAC constituency keparlopon Bajong Kro arong along Integrated Development Service ICDS scheme pen kekim kerang ponji aphan Keri Terang si contractor asai semi deng ponlo. Bonta contractor Sar Keri Terang abang labangso ICDS ahem kekim kerang pon ningkan throk chokdet semi patangpedet si pangram sumat bikoklo. Laso ICDS ahem kekim kerang kepatang ponji aphan Bajongkro arat atum pen contractor Sikari Terang aphan batai batai choningri lapen pachinilo. Bonsemi rat atum pachini lapen rat atum aphan semi ardi pipedet si labangso ICDS ahem kekim kerang patangtedetlo. Lapen labangso ICDS ahem kekim kerang patangte aphuthak semi birta pen semi batai batai pachinilo. Bonsemi batai batai birta pachethangdet aphi semi EM Richard Tokbi semi thangnat asai deng ponpedetlo. Lasi lapuson kecho panglim asai cheklem pameme aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum semi langding puma pusi cheroktok arat atum pen ningje pon rinti. Ke lockdown aphrang lo, ningkan pho ningkan throk le igalo. Oh, kalang ba. Oh. Ante laso ahem athikadar komatne? Lake ha Rangsali Sikari Terang taho. Dak nangkekim ke. Mat patangte jo non puta. Ingram thulo. Nanglitum pilo kipu dam-i Sikari Terang aphan? Pu dam-i mane alangliphan choningrilo, mane netum ke laso school ahem patang pinoi, dak ke jo plain district border si bang isi sorkar dong ke school ahem nangpilo. Anke nelitum aphan ke jo la nangpatang pipedetlo, la-an avelo neli puji ke, nangpatang asonte alangliphan chorolo he. To, to. Alangliphan ansose hirjume pithuji, nangke nangpatang pipe, ma nangpatang piji, ma nangpatang piji, pute non prapjin pen nangpatang pidet asonte, aphuthak ke border la. So hem abang ke lake Assam lo, lake Karbi Anglong lo, la thengpi rong vet ajoine lo jo. La school ahem le nangpatang pi pute mo Assam sorkar nangphriphre lo mati. Nangke bang ahoi ta nangdoi bomlo. Neli ahin pen ke lasi, alangli thikadar aphan ta choningri ke lapu henlo. ঘৰটো বনোৱা কিমান দিন হৈছে বাৰু? এইটো ঘৰ বনোৱা 5-6 বছৰমান হৈছে। অ। কিন্তু মাটিটো মোৰে হয়, ঘৰটো ল'ৰা ছোৱালীৰ কাৰণে বনাম বুলিহে ল'লে, লৈ পেলাই আধৰুৱাকৈ বনাই কিনে আজিলৈকে মানুহবিলাক খবৰো নাই। আজি ক'ব কাঠ আনিম, কালি ক'ব কি কৰিম, পইচাই খালে নে কিয়েই নাই। মোৰতো পটা মাটি হয় এইটো, পটা মাটিতে মই ঘৰটো বনাবলৈ দিছে। হ'লেও নিজৰ স্কুল বুলিয়ে দি দিছে। নহয়, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী স্কুল, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী নাতি নাতিনী খেলিব বুলি কিনে দিলে। আজিলৈকে এইটো 5-6 বছৰটো পাৰেই হ'ল নেকি, পাৰেই হৈ গ'ল, আজিলৈকেতো খবৰেই নাই। কি হ'ল এইবিলাক? এনেকা সেইটো জহৰা মহৰা লিখা পেলাই থৈ দিছে কেলে? তাকে আমাৰ ল'ৰা ঠিকাদাৰটো কোন হয়? ছোৱালীবিলাক এতিয়া খেলিবলৈ জেগা নাই, সিফালে কৰিবলৈ জেগা নাই, আৰু আমাৰ এতিয়া ৰাস্তা পদূলিও নাই। হয়, হয়। হা, এনেকাতো ভালকে পইচাটো খাই দিছে নেকি চালা? হাৰামি আছে নেকি মানুহটো? কণ্ট্ৰেক্টাৰটো ভাল নহয় নেকি? পগলা নেকি? ঠিকছে ধৰি পিনে একদম দিব লাগে এনেকাতো। তাকে ঠিকাদাৰটোৰ নামটো আপুনি জানে নেকি বাৰু? এইটো কিবা মই শুনি পাইছোঁ, এইটো কিবা এইটো চিকাৰী, তেৰাং চিকাৰী নেকি, এনেকে শুনি পাইছে। অ, হয়, হয়। অ, এইটো ক'ত থাকিছে নেকি? ৰাংচালি থাকে নেকি? অ। অ, এনেকাই মানুহটো কেনেকে, আমিতো ভাল মানুহ বুলিহে আমিতো নমস্কাৰ কৰোঁ, কাদম কৰোঁ। আৰু মানুহটো যে এনেকা বেয়া বুলিতো আমি ভবাই নাছিলোঁ। অ। এনেকুৱাতো কৰিব নাপায় নহয়। ঠিক আছে, আপোনাৰ নামটো ক'ব নেকি? অ, মোৰ নাম বিষ্ণু নাথ। অ, ঠিক আছে, হ'ব দিয়ক। Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.